Pak, ami ta pensa ku ora bo ta pafó di bo zona di confort, bo ta krese mas. Ok? Esei mi ta pensa. Esei bo ta pensa. Bij deze mi ta haya pa yuda abo krese. Ok. Pa abo habri episodio di awe. Wow. Dus, ho on the spot bo ta pone. Di mi kurason pa yuda bo krese komo persona. Ki bo di? Mi ta bay purba. Mi ta bay purba. Y si bo ke mi ta bira e screen pa bo pa bo por No, wak. esei ta ser mas inconfortabel. Ok, no problem. Mi ta lagu'e na bo. Mi ta spera bosnan tur ta kla pa un episode kinana ku mi no sa kon pa splika bo, pero ki den nan ta hole tremendo. Esei ta gewoon e bèrdat. Mi ta sintiel, mi ta sinti un dushi vibe, pero awe nos ta bay tin un guest special full for di nort. Nos tin Zaida ku nos ku ta bay konta nos un tiki di kon el a kuminsa su bakery huntu ku Mi co-host, Ami ta Mauro. co-host awe, ami ta co-host. Ahí ta. Mi ta spera bos ta kla p'e. Dus ban p'e di biaha, Mauro, Zaira, bos ta kla? Nos ta Ready. ready. Ban kuminsá, ban kuminsá ku un aplauso pa Zaira. Danki, danki, danki. Danki, danki. Zaida, bon bini na Titu Pan. Wow. Bon bini, así bo na kas. Esaki ta un welcome tremendo. Danki. Duna nos, duna nos un introduction kòrtiku di bo. Ken ta Zaida? Ok. Zaida ta un Persona ambisioso, kreativo i ku kurashi. Nasí na Aruba, 46 aña di edat i mi tabata 13 aña largu maestra di biologia na Colegio Arubano i awendia 5 aña kaba panadero. Nice. Esei ta ègt un kambio. Bo sa kiko mi ta gusta? No pa pur, mi no ta pur pa hasiel e cheesy, pero por sali un tiki cheesy tin biaha, no? Pero hopi biaha ora bo puntra un hende pa introducí su mes, nan ta cuminsá cu nan profesion. E ta un custumber. Bo sa, Ey, ken ta Anthony? Well, mi ta un entrepreneur, mi ta kiko. Pero Zay ta cuminsá ta describí su mes cu otro característica manera ambicion. Ami tambe ta cuminsá asina, pero e ta algo cu ta stand out otro hende haci el. Mi ta, mi ta gusta el hopi. Dus props p'esey. Thank you. Ban cuminsá e topic awe dor cu nos ta grabando na Tito Pan. Nos kier dive deep un tiki tambe den e journey di loke ta Tito Pan, pero prome cu nos bay nan, pa comprende e storia y e trayecto un tiki mas miho, ban bek na e rootsnan di Zaida. Conta nos un tiki, ban cuminsa na infancia, pasobra mi gusta cuminsa eynan. Kico ta caracteristicanan di Zaida cu a yuda Zaida yega na unda Zaida ta awe? Ok, well, mi ta bini di un famia di mama tata di Aruba. Nos mal nanta na Santa Cruz y cu ya un edad hopi hoben, mi ta corda cuatro aña, m'a bin biba na Noord. Mi tabata un mucha hopi activo, semper rond den bario cu nos bisiñanan, pasa cerca un bisiña p'e otro y nos tabata tin un tienda chikito, un shop bo ta yam'el, y tur hende tabata bin cerca nos pa cumpra nan comestiblesnan of Djis pa kombersá un rato i hopi biaha nos mester a yuda den e shap i asina nos a bin konosé hopi hende di e bario. I ora mi tabatin ocho aña mi a haña invitashon di e komishon di Nort pa mi partisipá komo pa Reina Infantil, dus na 1988. Djinan e intro, djinan e intro wori. Esei mes, esei mes mi kier a bisa. Si, si, si. Testing. Na 88 en berdad e ora m'a participa pa Reina Infantil di Noord y mi tabata of mi a bira e prome Reina Infantil di Aruba su carnaval pa e bario di Noord. Wow. Wow. Interesante. Nice. Making history di cuminsamiento caba. Si. Eigenlijk si. Y voor de rest, ja, apart di e parti ey mi tabata cantante, mi tabata baila tambe cu e grupo di Pirowiche, di Martha Figaroa. So mi tabata hopi, ja, den den hende. Dus ya, mi tabata hopi hende a konosé mi kaba for di for di hopi chikito. Di e tempo ei, ya ku Zaida menshoná ku Zaida su famia tabatin un shop, no? Di e tempo ei kaba, Zaida ta sa ku, mi mi por bisa bo, bo ta mai mi bisa bo? Mi no sa di kon e kustumber ta ei pa papia hende grandi, pero e ta e ta draga largo. Mi ta kere un si total ocho minuut si mi keda. Si bo ke bisa Zaida sa, ok, ok. Pero bo tabata sa di e momento ei kaba ku bo tabata kier a tin bo mesun negoshi ora bo bira grandi? Ora bo tabata yong? Mi ta kere e aspiracion tabata tey den mi subconscious, nunca mi mi tabata echt consciente di djele, pero si mi ta corda cu na edad hopi yong mi tabata bay rond na e mesun bisiñanan ey, mi tabata bende nan decoracion di Pasco of klapchi, mi tabata bende klapchi na mi bisiñanan, mi tabata bende cupcakes ora mi mama a siña mi haci esey. Dus e parti di di ta un entrepreneur mi ta kere a cuminsa for di yong caba y tambe mirando mi mayornan cu nan negoshi. Pero mi ta mi a bai un otro direccion prome cu mi a realisa realisa cu esaki ta toch loke mi ta echt gusta haci. Y e direccion ta ta juffrouw di school, toch? Corectamente. Mi a bai studia y ya, mi a haci e profesion pa un tempo. Con con e decision ey a tuma lugar? Wel, despues di a caba med ya, basisschool, mi a bai Colegio Arubano y mi ta corda mi tawata tin un docente, Meneer Winterdal, cu tawata un inspiracion pa mi. E tawata un persona hopi streng den klas, pero hopi recto, e ta gusta yuda esnan cu kier bay dilanti y e tawata un empuhe pa mi den un temporada dificil di bo puberteit y bo adolescencia y e tawata un inspiracion pa mi a kies e profesion di maestra. E tempo ey mi tawata mas interesa den scheikunde cu mi tawata interesa den biologie, dus mi a kies un opleiding cu toch mi por combina cu mi personalidad cu ta curiosidad y m'a bay den e area di investigacion pa traha den dus laboratorio, m'a bay studia e ora biomedische laboratoriumonderzoek. Kico ta ta bo interes ora abo ta ta bay colegio? Abo a bay colegio? Si. Mi tabata mi tabata gusta negoshi, mi mane Zaira bisa, mi tamba cuminsa bende cos ora mi tabata bay school, dus pa mi esey tambe, y nan bo por reconoce hopi lihe tambe cu hende gusta business. Asina bo ta. Kiko bo ta bende? Ami ta bende bals. Bals. Na skol, ku mangel, si. Hey, by the way, mi tambe a asistí na basisschool. Si, mi tambe na basisschool mi ta bende. Ma ainda trempan, bo sa, bo ta haña bo zak geld pa kumpra pastechi òf malta. Awel, e plaka ei mi tabata bai na e e tienda ku tabata bende kosnan dushi di Aruba ku frio i mi tabata invertí tur e plaka den mangel. Despues den pausa mi ta bai bende bendel na e otro muchanan. Merdia ku bo a rende e plaka, e ora mi ta bai Kentucky bai kumpra mi kuminda di merdia. Wow. Kiko? Ki ki edat esaki ta mas o menos Aida? Wow, mi tabata den ya vierde, vijfde klas, vierde, vijfde, zesde klas basis. Basis? Basisschool. No, Te boso, yori bo, boso, yori bo sa, no, boso si tine. Boso si tine. Esaki ta solo menos storia ku Mark Cuban lo konta riba riba Shark Tank. Mi ta kere, si, Wow. definitely. No, Pero si, mi ta gusta bende bals, mangel, ke kone, si. E nan bo ta haña sa mane tin algo. Mi no sa si ta e placa per se, pero tin algo si ta trek bo. Sowieso e placa ta hunga un rol, pero pero cu algo ta den bo mes un man cu bo mes por crea ta algo great. Anto, no edad asina young no ta cu bo ouders nan a pusha bo pa haci esey, toch? No, E iniciativa bin di bo mes. No. E ta bin di bo mes, e mester ta natural. Si. Wow, e nan di bera bo sa cu cu bo tin den bo pa haci business sigur. E ora, e e pregunta cu mi tin ta, mi ta supone, correct me if I'm wrong, cu bo ta tin un interes den loke ta scheikunde, biologie, quimica, pasobra bo a kies pa bira docent den e richting ey, mas pa e topico ey of mas pa kier bira docent? Well, actually, ora cu mi a cuminsa e estudio di biomedisch laboratorium onderzoek, e ora mi a realisa cu e biologie Tawata interesa mi mas ke parti scheikunde. Oh, ok. E ora ei mi a skohe e e direkshon ei tambe, dus pa mas e parti biomedisch. M'a kaba hbo, m'a sigui ku e nèt e tempu nan a introdusí bachelor master programa na Hulanda, so mi por a switch over e ora pa e master programa den biomedical science. Pa e parti di specialismo di cardiovascular disease. Wow. Anto con esei a switch over e yori pa bira maestro? Pasobra ainda mi no a scucha e Sí, switch, correcto. switch ei nada. Dus a bini un oportunidad pa un trabou na Aruba na 2005. E ora ei mi por a haci un un aña. Ah, Dus sí. tegelijkertijd cu mi tabata haciendo Universidad Biomedical Science, mi tabata tambe studiante na Universiteit di Leiden. Aha. Y mi a haci e ora e parti pa por bira docente den e materia di biologia. Ja. Juist. Sí. Dus bo a studia na Leiden? Mi a studia na Leiden, na Leiden ta Amsterdam super y bunita. Rotterdam. Tu Leiden- tres camino bo a Tres studia? camino bo a studia, sí. Leiden ta unda abo tambe bai? No, ami a bai Maastricht, pero, Maastricht. pero Leiden, ora ta un dje poko ciudadnan ku ama stop na dje ku a ku a keda impresiona kuné. Se, se ta un ciudad ku si mi tabata manera, wow, Leiden, Leiden a touch mi Leiden ta- corazon. Ami no ke bai Leiden nunca. No? Bo tin ku hasié. Pero por ta awo dor di bo recommendation mi ta mi ta Sí. test. Zai, Zaida un pregunta, dikon e desishon pa bin bek Aruba despues ku bo a kaba studia? Semper bo, bo, kon bo ta bisa, bo E relacionnan familiar ta keda un un pulling force pa bo bin bek bo pais. Y tambe e gana di aporta. na bo comunidad ta ta pone cu bo ta busca bek toch e direccion aki apesar cu por tin mas oportunidad afo. Loke m'a gusta e respuesta, loke tòg ta pone mi sigui pensa un tiki mas leu. Riba e podcast aki nos a sigui sinta ku diferente entrepreneursnan, mas yòn, mas grandi, di tur edat. Anto den e yònnan loke ta resaltá hopi, esunnan ku ta bisa anto ku tambe ta ambisioso, ku ta loke Zay ta bisa na kuminsamentu di e episode, somehow kier Purba sea proof nan mes afó pasobra e ta mas grandi, e ta mas kompetitivo, nan ta wak e manera un skala mas grandi ku mi tin mas pa eksplorá, mas pa krese. Dus biniendo di un persona ku ta identifiká su mes manera un persiona un persona ambisioso, dikon tòg teniendo esei den kuenta a a bin Aruba i no a purba hasi algu pafó mas largo promé di bin, apart di loke Zaida a bisa kaba? Sí, pasobra e ta e manera bo ta menshoná e e chènsnan ta mas limitá. Dus pa e vooral pa e area di research bo tin ku ègt bringa pa un par di puesto so ku ta disponibel. I akinan bo tin mas haña un oportunidat pa por a yega drenta den den kolegio i manera nos sa e oportunidatnan ei ta masha limitá mes tambe pasobra una bes ku bo stel an un dosente e ta keda te ora ku su edat di penshun yega i e ora ei ya ku e oportunidat tabata tei mi a bisa ya mi ta bai p'esei. Interesting. Pero ora bo bisa e research, bo ke men na Aruba of bo ke men na Hulanda No, mi ta mes? na Aruba, na Aruba. Na Pa mi Aruba, por a ok. bin bek Aruba, si. Ok. Ok, hopi interesante. I, i bo a bisa aporta na e pueblo, right? Aporta Correcto. na Aruba. Ko, esaki ta un pregunta ku mi ègt tabatin. Kon e diferensia ta ku bo ta sinti? Anto, pasobra ora bo ta maestro, bo ta aporta dirèkt na hende. Si. Awor, loke bo ta hasiendo awor, kon bo ta sinti ku loke bo ta hasiendo awor ta aporta tambe? Loke mi ta hasiendo awor aki ta yudando na nos komunidat pa nan por sa, entre otro, ku konsumo di pan ta algo hopi saludabel. Kontrario ku e stigma ku tin ku pan no ta bon. Ok, Esei nos lo papia interesante. uitgebreid riba dje un djis Mi ta aki, dus. sinti e ta manera ta bayendo un No, no. stracho di ki fervelo, No, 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 pero, Mi pero, ta sinti e ta pero, bay un stracho, mane. pero un djis nos ta bay den dje, bo sa di kua ta e buki ku bo a kabi, ku bo a kabi trese ultimo, kiko ta tin riba kaft? Kua buki ku mi a trese? Esun ku bo a regala mi tata, kiko ta tin riba kaft? A mi no por kòrda, pero algo di komementu segun mi i health si. E ta e ta un saku di di pan, basically di kipashi. Oh. Anto e e buki ku el a kabi trese. Ok. Pasobra Anthony tin un un kompania ku ta ship kos pa pa bin Aruba. Ultimo el a el a hasi mi tata un regalo ku ta un buki ku yama Ultra Processed People. Aha. Ku ta break down e epidemic ku tin awor aki di kome ultra processed foods. Anto riba e kaft Nan tin un saco di pan. Pasobra pan industrial ta high in carbs, tin di nan ta high in sugar tambe. Anto esaki pa un persona, por ehempel, cu cu ta gusta come pan, long term e no ta resulta hopi bon, pa ta subi peso. Anto awoki cu cu Zay ta cabi touch base riba esey, cu e ta haciel di un manera saludabel, e ta e ta bai interesante. Si. Prome cu nos bai na pan, con nos a yega na habri na e bakery cu ta bende pan? Ban cuminsa einan. Prome, Zay ta bisa ori cuanto tempo Zay ta ta di vrouwschool? 13. 13 aña. 13 aña. Anto ora Tito Pan habri den binti binti? Sí, corecto. Wel, mas cuminsa explora e mundo di pan na binti diesnuebe. Um, ya, casi pareu cu mi a stop di traha na school. Um, Dus bo a stop sin cuminsa eigenlijk? Pa comprende bo bo? Wel, no, mi a Cuminsa lesa, m'a cuminsa haci mi research pa find out con pa mi por traha un pan nutritivo. Eigenlijk mi kier a sconde nutricion den pan, pa via cu bo ta wak cu pan ta un producto cu nos ta come mas cu un bia pa dia. Por ehempel, ora e muchanan ta bay scol, nan ta hiba un sandwich, mainta breakfast tal bes un sandwich. Dus e ora mi a pensa cu si nos ta consumi e tipo di producto ey Asina frekuente, e ora ei e mester ta nutritivo. I m'a bai hasi research pa wak si tin un manera ku bo por skonde nutrishon den pan pa asina mi por duna mi yunan. Ku den e tempu ei tabata. Pero yori bo ta ta pensando solamente riba bo yuna of ya kaba bo ta ta mene nos ta bai den un business tambe mi ta bai purba hasié. Patras den mi mente ei tabata tin un, komo ta bisa? Un idea di di habri un panaderia. Ok, pasobra e mi ta skuchando si un tiki mor, mi tin ku bisti esaki, mi ta skuchando e ta bai traha un pastechi tambe, saludabel asina. Bo sa ki mi ke mende? Por. El a bisa bo prome ku nos a kumsa graba? No, el no a bisa mi, pero mi ta sintié. Bo sa ki mi ke mende? Alright, Por ta. ja. Dus, den e kaso ei mi a kuminsa hasi e investigashon i den e búskeda ei mi a bin Encontra cu e palabra sourdough. Mi no tabata tin ningun idea ke tabata. Zuurdeeg, right? algo korekto. Mi ta kòrda tempu ku mi ta biba na Hulanda, bo ta kome e tipo di pan ei, pero awor mi sa ku loke mi a pensa tabata zuurdeesem e tempu ei, tabata eigenlijk roggebrood. Anto e ora ei mi a bin wak ku eigenlijk trahamentu di pan sourdough ta applied microbiology. Anto e ora ei mi di, ya, esei ta loke mi tin ku hasi. Apliká microbiologia pa produsí pan. Wow. Pero just pa make sure, Zaida no a bini background di panaderonan, nada asina? No, úniko background ku mi tin ta, òf ya, mi ma, mi mama eigenlijk ta un trahadó di bolo. Sí, pasobra el a siña traha cupcake. Bo ta Bo kòrda? El a traha bende Sí, sí. cupcake i kon. Dus ta, eigenlijk esei ta e úniko eksperensia ku mi tabata tin ku ku tin di haber ku loke mi ta hasi awe. Ku baking Sí, ku baking, eigenlijk, sí. juist. Anto ora, di loke Anthony a puntra, djis pa konfirmá, Zaida stòp di traha na kolegio komo dosent, kasi pareu ku ora Zaida kuminsá eksplorá loke ta traha pan. Sí. Kiko e plan, kiko e plan tabata eigenlijk ora Zaida stòp? E plan tabata ta di stòp ku e trabou di maestra i find out kiko mi ta bai hasi ku mi bida. Esei ta e plan. Oh, dus eigenlijk bo a falla mucha nan, bo a bisa nan, ey ta kina makia, bo sa cansa mi bida caba. No, absolutamente cu no. Generacion djawe, periodico con bin anto. E ta, e tabata mas bien un, un falta di oportunidad di usa tur bo skillsnan. Oh, ok. Antes, e ora ey pa mi esey tabata un momento cu mi ta bisa cu ya, aki mi no por keda, mi tin cu move pa mi por usa tur mi skills. Dus ki, dus eigenlijk prome ku a bira diestres aña na manera di shete aña ya kaba bo kumsa kansa eigenlijk. Manera den sentido bo por bo kumsa pensa manera mi no ta usando tur loke. Si, wel bo ta wak ku bo ta buska oportunidatnan pa pa krea aktividat, bo ta involukrá bo mes den Konan extracurricular pa e alumnonan. Por ehempel, mi tabata yuda organisa e biahe educativo, mi tabata activo den diferente comision, mi tabata haci diferente excursie cu tin di haber cu educa over di naturalesa di Aruba. Dus mi tabata busca manera di tog bo sa crea cosnan cu E alumnonan por disfrutá di dje i siña na un otro manera. I ku abo por usa loke abo sa tambe, anto usa bo talentonan. Ya, totally understand. Zaida, un topic ku Anthony ku Maggie touch ora nos hasi un podcast ku Ming, por ta bo ta kòrda, si no mi ta remind bo aki un rato, ta ku ora un persona ta traha un kaminda, ban usa ehèmpel aki den e kaso ku Zaida kis pa pa stòp di traha komo dosent, no? Bo ta kòrda nos a papia bia pasá ku Tin un level di discomfort, si nos ta rank discomfort di un te dies, dies being hopi uncomfortable, ke ta stroba bo, ku bo ku bo ta sinti kasi depressed, ku bo no ta gusta, ku ku bo ta rabia, anto uno being bo ta kasi unbothered. Ora bo ta den e rango di, ban bisa, kuater pa seis, kuater pa shete ta ta, ku bo ta sinti inkomodo, pero net niet genoeg ku e ta forsa bo take action. Bo ta kòrda? Anto ora tin hopi hende kiko ta pasa ku Nan no ta contento, nan no ta sinti nan mes realisa, pero e no ta suficiente pa stimula accion pa bisa, no, mi mester un cambio den mi bida. Zaida ta sinti ora cu Zaida pasa e punto ey como docente? Amo pasa tur e puntonan ey. P'esei, anto p'esei mi ta ta puntra, manera con lihé el a pasa? Bo sa manera den di shete aña el a cuminsa sintié, of di ocho, of di nuebe? Sí, that's a very good question. Sí, mi ta kere el a speel af den Dus m'a pasa dor di e scale ei den un periodo di un aña pa un aña i mei. Wow, basta lihé tòg. Sí. Pasobra hopi hende ta keda largo einan, Sí, no? p'esei anto anto bo ta keda duda. Tin hende ku nunka ta take action. Ah, ta bèrdat, tin hende nunka ta sali. Nan ta keda einan i nan ta bisa, bo sa, mi ta buska un hobby pa purba Pa purba add on. tap'é. Korekto. Sí, manera tin biaha hende ta prata e hut, manera ta, at least mi tin un trabou, pasobra otro hende no tin. Bo ta keda, ami a bisa un par di hende un par di biaha, manera kon largo bo por keda bisa esei. Korekto, Bo korekto. sa, manera. Kuantu kuantu aña Zaida ta tin nan? Mi Ora Zaida tabata stop. tin Awor mi tin ku pensa. 40? 40. Sí. Anto mirando loke Zaida studia, dus pa tòg lead up anto kuminsá e karera ei, e no ta un tiki eng of e no sinti manera ei full e build up, investment, tempo ku awor ki por ta mi ta hasi full un kambio drastisch si mi ta bai ta kuminsando di sero atrobe, esei no intimidá Zaida promé ku Zaida tuma e desishon? Sí, klaro, e ta e ta un un ban bisa bo ta take a leap. Bo no sa kiko ta bai pasa tanten ku bo no hasi el. Worst case scenario si por ta mi no lo a logra of haña un otro trabou, semper mi por bai bek i ta docente. Dus e e tabata un momento scary pero bo ta hasi un bo ta tuma un desishon kalkulá tambe. So Sí, esei esei mi ta debe puntra, manera ta bisa un desishon kalkulá, pero pero. Tin hende tin biaha no tin e manera financiero pa haci decision, dus Zaira a spaar prome of bo sa con bo ta haci e switch paso toch bo mester come si. Si. Wel bo sa no prome cos cu mi a haci ta ya e calculacionnan di kico bo mester minimo Pa bo pa bo por cumpli cu bo debernan financiero. Y eigenlijk si nos wak bon y mi ta kere durante e temporada di covid nos a realisa con con tiki eigenlijk nos behoefte ta pa bo por djis ta alive. Y bo ta haci, mi mester a haci cambio den den mi budget e ora ey, den mi lifestyle tur cos, y mi a spaar pa un tempo basta largo. Bo a spaar prome cu bo a Mi a spaar kita? prome, si, corecto. Dus ora bo a cuminsa spaar bo ta ta saca bo ta bay kita? Si, si. Ok. Si, e tabata un decision cu mi a tuma hopi prome cu mi a entrega mi carta, y na e momento cu ya pa mi, m'a Tuma e desishon ku mi no por sigui na e trabou aki, mi a kuminsá ahustá mi budget i mi a kuminsá spar pa mi por a at least tin sufisiente pa overbrug un tres pa seis luna sin salario. Dus eigenlijk ya bo a baha bo lifestyle prom i spar tambe pa bo tin pa bo por kustumá style di bisa kon. Korektamente. Wow. Asina mes. Interesante. Sí. Lo loke mi ta gusta ta ayera mi a kabi puntra, ayera of tanta ayera? Of siman pasá, mi no ta kòrda, pero ya, ya, ya mi bai den detayenan kaba. Mi a puntra bo pa un konseho. Sin, sin mester bai den detaye awoki. Anto, loke bo a konta mi ku mi ta tie back na esaki ta wak. Pens'el souiso, pero ora bo tuma e desishon, zòrg pa bo commit na dje. Sí. Anto, anto, mi ta haña nice pasobra mi ta tie enen ora aki kuantu hende por ta di bèrdat ta verlaat algu unda nan ta mas safe, nan ta kómodo. I tin di nan di bèrdat ora nan purba pursue un direkshon nobo, Nan ta wak e prome seis luna, un aña, un aña i mei ke ta duna, i nan ta bai bek di biaha unda nan tabata komodo. Pero kinan bo ta wak? Zai ta un ehèmpel di kiko di bera bo por hasi ora bo tuma un kambio asina drástiko anto bo djis commit na dje. Bo sa trobe, no ta bini un background, dus e background tin tin un tiki background den den traha cupcakes, pero no ku bo tabata un bread sommelier kaba, nada asina, ku bo tata tabata un baker, ku bo ta djis tuma e family business. E e e ta zona kasi mane No full, ba, ba, ba bisa ba haci calcula, pero un tiki ba kima tur e botonan. Bo sa nan ta bisa manera burn the boats, anto bo ta gewoon sigui, ta zona un tiki asina. Ja, bo tin cu, manera mi ta bisa, si bo keda para n'e banda aki, bo sa caba kico tin y bo no sa kico ta bay tin ey dilanti. So mi a dicidi di tuma e stap y bay wak kico tin, explora. Si den e exploracion ey bo ta realisa cu algo no ta right, bo por bay bek na loke bo tawata tin. I bo sa kaba loke bo tabatin, bo no sa loke ta, sí, bo no sa the unknown. Sí, i mi ta kere ta hopi hende ta muri sin sa kiko lo tabatin, anto djis por ta pa miedo, etcetera. I si tin un kos ta tristo pa bo lamentá loke bo no a, mi hopi bia nos ta lamentá e konan ku nos no a hasi mas ku e konan ku nos a hasi. Dus. Deep, pero ta bara. Ta bara. Ma wak tin un quote somewhere loke pa kai bisa. Sí, sí. Esei ta validated. Ta validated, approved. Ban, ban bek un rato den tópiko di pan. Awor Isaiah ta menshoná ku bo a kuminsá ta eksplorá kon pa skonde salud den pan, Sí. promé pa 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 bo yunan, pa pa hasié na Korekto. kas, apliké na Sí. kas. Kon djenan nos ta bridge over na pursue un business òf purba bin ku un business concept? Juist, den e temporada ei ku mi tabata finding out òf mi a diskubrí ku Sourdough ta un manera di di traha pan mas nutritivo. M'a kuminsá hasi mi tèstnan i ya e tempu ei mi tabata mi no tabata empleá mas, dus mi tabatin tur tempu pa mi por a hasi mi tèst i eksplorá e mundu nobo aki. A dura mi ocho luna promé ku m'a saka un sourdough desente ku mi por a ofresé na un persona pa por a cumprele, no? Dus e echt no ta facil e ora, e trago sourdough. E e ta challenging, no? Pasobra tin hopi factor cu ta hunga un rol. Ora bo ta traha cu yeast comercial, e resultado ta hopi reliable. Bo sa cu den tanto ora bo tin un producto. Pero ora bo ta traha cu yeast natural, e ta un un living organism cu Ta wòrdu influensiá dor di su medio ambiente, e temperatura, e kantidat di awa, e tipo di hariña, e otro mikroorganismonan ku ta huntu ku nele. Dus e ta e ta hopi e tin hopi challenge i e no tabata fásil. I tampoko tabata fásil pa mi por a logr'é mas promé pasobra mi no tabatin ningun referensia. So ora mi a saka un di e promé pannan ku tabata parse un frisbee I m'a comé, mi ta, oh wow, sourdough, dushi! Pero e ta hopi zuur. Pero bo no sa kiko ta supose di ta. Net mi kier a puntra, p'e ocho lunanan ei, ken ta esun ku ta ta purba e pannan? E famia. E famia. Nos tin beba si tuta bon bon. E famia. Tur tur toke te dia djawe. Si, con polaga mihó cu nunca. Mihó cu nunca. Eso ai, nan bo ta un sourdough ta saludabel eigenlijk. Si, anto anto mi gusta si ke ta dificil. Paso si tin un cota hopi importante den negoshi, ta mas dificil e ta, menos hende tin gana di copia. Paso si e ta facil tur hende por hacié, pero ora e ta dificil, e ta e ta e ta dificil pa bo, pero despues e ta dificil tambe pa otro hende. Bo sa con? Entonces esey ta esey ta hopi bon pa negoshi. Si e ta dificil, tremendo. Mi ta kere eynan mi por a rely hopi riba mi background, cu ta un biologo, pero pasobra ora cu mi a logra traha e prome sourdough decente, tabata na momento cu mi a para ketu un rato y mi bisa, ey, loke bo ta haciendo ta microbiology. Kico bo a siña, kico bo a studia tur e tempo ora cu nos tabata, ora mi tabata na scol, cu bo tin cu monitor tur, tur factor. Dus, mi di, ok, ban haciel en e manera aki, mesco cu si ta den un laboratorio mi ta y mi ta midi tur, tur cos. Bo cambia un so cada rato. Y cambia cada rato un cos chikito y bap, eynan mi a saca mi prome producto. Ya. Wow. E ora desde, ban bisa ocho luna a pasa ke prome sourdough decente a sali. Kon nos a sigui e storyline desde nan? Kiko a pasa Well, despues? despues di esei tabata ya durante covid, tabata ya temporada di covid. Sorry, pues esaki a kuminsá 2019, no? Sí, m'a kuminsá eksplorá na 2019 i ta te na, ban bisa un aprel, mei 2020 mi por a kuminsá ofresé e produkto na Ban bisa mi kren safe di klientela. Despues dje esei tabata tin un temporada ku nos por a sali bek for di kas i tabata tin un market na e area di hotel i nan tabata tin nan tabata invita diferente producers pa bin bende nan produktonan. Anto einan nos tabata bai, nos tabata bai ku 24 sourdough i hendenan a kuminsá konosé nos produkto i di un boka bisa otro i asina nos a haña nos promé na òktober 2020 mi a haña promé bo bisa kontrakt ku un hotel i despues a bin e siguiente i djeinan ta te ya te Dus ora Tito pa kuminsá mane un B2C e ora eigenlijk? Apart di e kren chikito toch? Sí, nos a kuminsá promé bende direct ku customers. Nos tabata hasi deliveries tambe durante e temporada di covid, pero e tabata hopi minimal loke nos tabata produsí. I despues na e market e ora ei nos a nos a kuminsá ku e parti di sourdough. E tempu ei boso tabata bende sourdough so? No, nos tabata na e marketnan sí, nos tabata bende sourdough so. I promé ku esei, ku tabata durante e temporada di covid, nos tabata bende tambe pannan sweet bread, sweet rolls, ku ta tabata ku yeast industrial. Sí. Anto e ora, kua ta e produkto mes a base di kua Zai ta sera kontrakt ku hotelnan? Esei ta e sourdough. Anto ora na na Aruba, pasobra loke esei ta pone mi pensa, of loke mi ta puntra mi mes, na Aruba e ora tin hopi mas provider di sourdough? Of tabatin tiki ya desde e momento kaba? Nos tabata, segun mi, mi tabata e unico cu tabata haci e real sourdough from scratch. Ok. Pues esei mai bisa, either no tabatin hopi, entonces aida ya tabatin competitive advantage, of tabatin Anto den tiki tempo el a bai di den ocho luna traha un sourdough decente pa ya traha un sourdough competitive cu loke tin riba mercado tambe, cu tambe lo tin precio. Sí, mi ta kere e tabata un producto nobo pa e comunidad. Anto, anto con bin hotelnan bi dicidi di cumpr'e mane nan clientenan, e turistanan ta kia of, of con esey a. Mi ta kere cu tabata ta un persona cu tabata traha na e hotel aki cu a purbele y el a recomende na e chef. Y ora mi a worde invita pa un gesprek cu e e F&B director e tempo ey y nos a haci tastings y nan a gusta y eynan nos a cuminsa cu e prome cliente. Dus pa compra den bon, e ta saludabel pero e ta super dushi tambe pasobra cu con e ta hinca den otro cu nan ta bisa hey nos ta haci un tasting anto nos gust'el. Pasobra hopi bia con nan super saludabel ta echt smaak e miho pero e ta zona Tranquilo. No, no, ma, no, no. Ma, ma Pero como bo- bisa si bo lo bin kinan mas bia, bo lo sa. Bo- Mira, pero sí, E bo lo sa sa, ki e lo mane, mane, ki, kiko ta e, kiko ta, kiko bendele? E smaak, e ta saludabel con? E, e smaak. Ok. Esei. Esei ta su, um, Ban bisa e advantage cu un pan tipo sourdough tin riba tur otro Su tipo smaak. di pan industrial. Si. Wow. E ta e smaak, e textura, cu ta haci tur e diferencia. Ok. Cu kiko ta bay miho con con nan ta come normalmente con sourdough ta ora comi miho den kiko? Miho cu manteca. Sí? Pero tambe ku beleg man, eh, be- Wel, bo- manteca, wel, keshi. Ami lo recomenda como un bread sommelier, un bon pan, cu bon fermentacion y bon sabornan roasted y nutty. E miho pairing p'ele ta un manteca di bon calidad cu un tiki sea salt. Y despues bo por bay un tiki Ta mas sona leu bon caba, no, y bo ta Mauro? pere cu cualkier otro meat of cheeses of biña of coffee. Nice. Awo ki Zaida kabi mention un title ku ta Bread Sommelier, ku mi sa ta algo ku Zaida logra e aña aki mes, toch? Zaida por konta nos un tiki di riba kiko ta Bread Sommelier ento kon Zaida Zaida a tene esaki? Wel, un bread sommelier ta un konosedor di pan, un embahador di pan. E ta mes, bo por kompar'ele ku un wine sommelier ku ta splika bo òf ta bai ku bo den e journey di tasting di pan i ta duna bo tur e splikashonnan kon e e ki sabornan bo ta bo ta purba, ki ta e aromanan ku bo ta haña i na final tambe duna konseho kon pa bo pere òf traha e Presenta e tipo di pairing nan aki pa bo haci tastings. E ora p'e bandi, loke mi sa di un bread sommelier, un wine sommelier ta por ehempel, cu nan sa di tur e diferente tipo di grapes nan, cu on the spot bo ta suppose por puntra nan anto nan sa, nan tambe sa e miho pairings nan, manera esaki ta bisa. Den ca, den e caso aki cu pan e ta bay asina leu tambe, cu kico tur bo por pair e, ki holo, ki aroma e tin, tur e tipo di cos. Si, corectamente. E mescos cu un wine sommelier, cualkier pan cu bo presenta Mi dilanti, un bread sommelier lo por bisa bo su origen, e por bisa bo su historia, e por bai ku bo den e, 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 kon bo ta bisa, e describi kon e pan ta di pafó, e holornan ke tin, e di paden, kon e crumb ta zit eruit, i e por bai ku bo den e tasting di dje. Kiko ta e sabornan i e aromanan ku ta nase una bes ku bo ta kou i disfrutá di e pan. Wow. E, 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 e pan ta un luxury item? E, e pannan aki, nan ta luxury items of nan ta gewoon pan normal tambe den? Paso wine bijvoorbeeld ta echt luxury. Of ami, yeah, sí, nan ta. Ah, Bo ta haya? Un tiki sí, Dus, maar dus, sí. mi ta si haya economia wine ta cai- perceive men un elevated product, pero bo por bai compra un bottle bien di 20 florin tambe. Sí, sí, pero mi creen si economia bai malo, gente ta bai cuminsa cumpra wine menos en menos. Bo ta compra Ok, di cierto bo- ja, cona. asina porque menos, ok, Sí, sí, sí. dus señores, mi ta No, beni- den e caso aki, mi lo bisa pan ta un primer behoefte. Ok, ante Pan- pan na aki tambe. E Sí, pannan normalmente aki, nan ta. Claro cu sí. Ok. E pannan aki tabata e Kon bo ta bisa e nutrishon ku a mantené hopi, kon bo ta yama, hopi komunidat na bida for di mas ku 30.000 aña pasá. Sourdough spesífikamente? Sourdough spesífikamente. Grains tabata a wòrdu kultivá 30.000 aña pasá. Esei tabata e motibu pakiko e hende, e humano a establish y a stop di move di un camino pa otro, pasobra nan a ripara cu nan por cultiva grains y cu nan por consume y e tin un balor nutritivo hopi mas halto. Dus despues di esey a dura un par di aña ora nan a descubri cu of ora cu a nace un cultura di traha pan sourdough. E tempu ei niun hende no tabata sa ku mikroorganismonan ta eksistí i ku ta nan ta e e kousante ku e pannan ta ta krese. Dus esaki kuminsá den Egipte ora ku nan a ripará ku lagando un pan pa su kuenta di repente òf un mansa pa su kuenta despues el a bira un produkto ku nan por a hinka den fòrno i hòrn'é i tabata tin un volúmen. Antes e tipo di pannan ku nan tabata consume tabata flat breads. Despues a bin e pannan ku tabata un tiki mas, ku mas volumen. Esei ta tempo ku sourdough a nase. Wow. Mi no tabatin niun idea. Anto prijs wise tambe e ta mas barato ku otro pannan of? E depende. E por, wak, den e kaso di sourdough bo tin e elemento di tempo ku ku bo por translate den plaka. So e ta un proseso hopi largo, mas o menos 48 ora, si bo ke hasiele respetando e e techniek, e ora ei e ta tuma bo 48 ora pa bo por tin un produkto. Pa nos komprondé, komparando esei ku un pan normal, industrial òf komersial, kuantu esei ta dura pa traha? Bo por saka un produkto for di. Momento ku bo ta mix e, na momento ku e sali for fora den 3 ora. Ya, lo 3 kompará ku 48. No, p'esei si. Si. Si, ta basta diferente, si. Si, mas ku tenfold loke ta tempo ku Awor, mi no sa si ora e pan expand, bo ta saka mas pan djesei kompara ku un otro. Dus di 48 ora mi no sa si bo ta saka mas di dje of zo, pero. No, e ta bai pa, e ta bai pa e peso, no? Dus e proseso ku, dus e tempo ku e proseso ta tuma i un otro faktor serka nos ku ta hopi importante ta e temperatura. Dus den e kaso aki nos tin ku laga e pannan fermentá den un mashin, un un retarder spesial ku ta kontrolá e humedat i e temperatura pa asina e e pannan por e proseso di fermentashon por sigui tuma lugar na un speed un tiki mas slow pa asina bo krea e aromanan ku bo kier den e pan. Ok. Ora bo bisa aroma, mi ta pensa riba holó of bo ke me. Korektamente, Esei si. mes, Si, ok. esei mes. I nan por varia hopi? Si, e ta varia hopi pasobra kada kada aroma ku por eksistí den e pan e ta mas ku e por ta mas ku mil, ta bini for di e ban bisa e desperdisio, e produktonan di fermentashon di mikroorganismo, vooral e bakterianan den e kaso aki ku ta break down e sukunan, e carbsnan den e den e pan. Den e grain y nan ta produci diferente molecuulnan quimico cu ta duna bo un cierto aroma y sabor. Wow. Dus e ta e ta haci tur dos, aroma y wow. Corecto. Algo algo mi ta interesante ora mi bai ora mi ta tuma les na Universidad di Aruba como vak bo ta ta haya wine, beer and spirits. Prome kesei mi no a yega bebe biña nunca. Mi unico ervaring tabata na djesun, djesdos aña, mi a purba un tiki di mi mama, ah, beter, mi no por a handle e. Despues, ora mi a cuminsa haya les di wine, beer and spirits, mi a haya les di meneer Mondrick, cu ta un wine sommelier. Anto, un les pa siman, tur siman nos mester haci un tasting. Anto e ora e ta siña bo con pa describe tanto e aroma, manera e smaak, primary, secondary, tur tipo di sabor. Ey, anto mas struggle mi ta kere un luna, pa un luna ora e pasa mi e sheet, anto tur hende ta bay beurt pa beurt. Un, Amanda ki bo ta, ki bo ta holi? Mi ta holi un tiki black pepper. Ok, e siguiente hende, un tiki cherry. Mi beurt ta yegando y ami ta kere nan ta gewoon inventando cosnan. Bo ta kere, sí, sí, Pa mi sí. ta, pa mi ta hole y smaak druif, mi no por a distingui nada mas. Dus mi palate ta hopi underdeveloped. Y ora di bera mi a purba devote mi mes un tiki, dus di bera presta atencion. Anto ora mi a cuminsa comprende hopi mas, di bera mi por a sinti ora smaak e diferencianan. Anto ora ke pasa ya, di un hende cu nunca tabata bebe biña, pa un hende cu a drenta un phase di gusta bebe biña hopi mas. Ma cuminsa wak di berdad pa loke ta, anto appreciate ke ta e ta un art form in a way. Esun ku ta traha biña. Anto awoki di di kon Zaida ta splica el e nunca m'a pensa di wak pan asina. Dus pa mi ta ya kipashi of garlic That's it. bread of baguette. Ami conoce asina, di berdad, di berdad. Stokbrood, anto that's P'esei, it. mi no mi no mi no a siña explore hopi mas. Anto ora Si si Zaida bisa bo cuanto biaha ami of mi famia ta bin kinan, e ta make sense cu sourdough no ta engorda, si no e situacion lo ta hopi mas erg awor aki. Pero, kinan di berdad mi a cuminsa explora hopi mas. Anto awor ki mi ta comprende, mi ta cuminsa comprende loke Zaida ke men cu e variacion cu ta bin, sabiendo di di loke un bread sommelier sa, di con hopi di berdad bo por experimenta anto hunga cune. Sí. Y tambe un parti importante di e opleiding di bread sommelier tabata pa desaroya bo sensory skills. So nos mester a train pa hopi tempo nos abilidad di reconoce holo, pero tambe reconoce e sabornan basico. Pero vooral e parti di di holo ta algo hopi complica, pasobra bo ta, den mi caso anto bo ta bo ta Consciente cu un aroma a ba detecte, pero pa bo relate na cua aroma e ta, ainda mi tin un tiki dificultad einanan. Claro, pasobra ta diferente skills, no? E ta un inhale ban bisa of detecte y otro cos ta make a connection tambe. Cu bo mester tin casi manera un folder di tur aroma di con bo connect. Bo sa bo ta holiendo algo, pero kico precies? Esey ta e pregunta. Dus e Ban bisa e abilidat di un bread sommelier pa bo por detektá e e aroma ku ta den mínimo kantidat den den e e tipo di pan aki. Sí. Esei ta nice tambe pasobra ta add un experiencia tambe di e persona ora bai come, no? E no ta djis con e ta smaak, pero bo sa. Mi no ta kòrda unda malesele ku tin un hotel por ehèmpel ku full e franchise a kuminsá usa bela ku ta hole fresh baked cookies. Dikon? Pasobra asina ku bo drenta e lobby ora ya bo ta haya kasi manera un warm feeling di kas di bo wela bo sa. Anto ora e ta add na experience pasobra por ehèmpel si si despues esaki por ehèmpel Tito Pan bo ta lenke ku ey ora ora mi tabata mas yòn Mi tata bin ku mi tata kinan tur djasabra, despues un dia bo tata no ta ei, di ora bo kana drenta kaba djis whatever bo tata kome konstant, bo sa bo ta lenke di biaha. Sí, den nos den nos brain e nos e experiencianan di dus ban bisa loke bo ta hole of bo ta purba nos ta relate e ta helenk directamente ku un area den bo celebro di bo memories. So hopi biaha bo ta relate un holo tambe na un experiencia den pasado. Ami no ta hasi esei pero El a klòp ku tur loke mi a kai bisa danki Dios. Sí, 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 sowieso. Esei ta un di e, e, mi no sa kon pa bis'el, e sensors of sensory, kon e ta, abilities? Skills. Skillsnan, e ta un di esunnan mas fuerte ku nos tin ora? Tied back anto na memories, por ehempel? Na memories, sigur ku si. Ok. Sí, ta meskor un hende di un kolonia, ta por tin hopi tempu sin wak ese kolonia pasa. Bo sa bon bon kiko bo ta kòrda di biaha. Juist. Oke, Zaida, ban touch un rato riba loke ta Tito Pan mes. Kuantu tempu boso tin kinan kaba? Na e lokalidat aki nos tin awor aki kuater luna. Kuater luna? Si. Promé ke esei unda boso tabata? Promé ke esei nos tabata partisipá tur djasabra na e Farmers Market na Alto Vista, na Savaneta i un bia i na Paradera i un bia pa luna na Ostrich Farm. I mi ta wak awor ke di tur e bianan ku mi ta bin kinan Semper, mi ta kere casi tur dia boso tin un fluho di hende basta stabil, toch? Sí, e ta, nos ta contento y agradecido cu esey cu mi ta kere e comunidad ta bisa tambe por fin nos a habri e tienda pa nan por haña nan pan na cualkier momento cu nan ta desea y no necesariamente warda riba djasabra pa tal ora pa tal ora so. Dus awor aki continuamente nan por pasa y busca nan pan y de paso bay cu algo lekker tambe, no? Pasobra sin sin exageracion di berdad el a yegi pasa cu por ehempel kinan nan tin un croissant di almonds cu ta tremendo cu bo tin cu test. Debe test. Anto ora nos na cas tin costumber di cumpra nan weekend, djasabra. Mi no ta bisa ken di mi cas, pero ora e bin, por ehempel, e ta cumpra seis pa ocho, pero na cas nos haya tres of cuater. Pasobra y un par ta perde na caminda. Mi no ta bisa ken ta, mi no ta bisa ken ta. Door di cariño y respet, mi no ta bisa ken ta, pero esta ora escuché. Pero el a yegi pasa si cu bo ta bin kinan cierto ora, bo a bisa un dies or di meinta, anto ya ba basta cos a caba. El a yegi pasa cu mi ta bin meinta mes, anto e e croissantnan di Almond, por ehempel, ta caba. Dus e e demand di berdad ta ey cu Si e shop ki ta habri shete ora ocho or, hende ta bin bai ku tur e croissantnan, anto bo ta bin anto bo ta keda ku loke resta. Sí, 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 loke tin, tin, ya. Sí, p'esei. No, no, dus di di berdad mi tene. P'e banda ei, super, super bon. E úniko croissantnan ku ami tabata konosé antes, por ehèmpel, ta ora mi bai Dunkin' Donuts ku mi ta pidi e egg and cheese croissant. Atrobe, hopi mas komersial, pero mi no yegi purba un manera esaki. E ora den loke ta apart di sourdough, si nos wak por ehempel croissant, otro pastries-nan ku boso tin, kon boso ta hasi esei diferente of kiko ta kiko ta boso twist kompará ku loke tin na Aruba kaba? Atrobe respetá e tèknik i tambe respetá e ingredientenan ku bo tin ku usa, no? So pa bo haña un un croissant por ehempel di bon kalidat, bo mester usa materia prima di kalidat superior. Entre otro un bon manteka ku un un kalidat halto di di vet, ya, pa bo por krea e e eksperiencia ei unda ku e ta light, fluffy i alabes kremoso. Dus. Bo, bo, mi sa bo ta sinti left out just pasobra bo no a purba nan ainda. Mi a kier bo purba nan, di berdad. Nos ta bai graba un video despues di esaki. Sa, definitely. Mi, Ami mi, mi, purbando mi nan. te bin kinan ku bo, anto nos te graba gewoon bo reaction sintá na e banki pafó. Nos ta Mi kier bo purba par e items. Definitely nos ta bai Yes. hasié. Al, algo ku mai hopi cool ta ora, ora Zaida no tabata ei. Segun mi a kai bai Alemania pa, pa Sí. hasi curso di bread sommelier, tabatin un pastry chef kinan, di loke nan a bisa mi, Sí. ku Correct me if I'm wrong, perdon mi ta fout, pero e tabatin un un world of un international title den traha tartelets ku otro pastries-nan? Accurate of no? Sí, e ta korekto, sí. Esaki ta Florence Lesage, e ta e world champion di pastry arts na binti 22. Mi World champion? World champion. Wow. Kampion di mundo. I e tabata, mi tabata tin e. honor di a conoce'le na un evento na na un hotel na Aruba aña pasa ora cu el a bini y nos a drenta den conversacion y mi a invite'le pa pa bini aki nan na Aruba pa asina duna un training. Y door di esey e tabata aki nan pa dies dia y el a train e personal y asina nos a nos a logra crea tambe algun producto nobo bou di su guia. Wow. Interesante. Bo sa con zuiver esey ta? Sí. Cu tin un That world is champion. impressive, P'esey bo ta definitely. trece un world champion lugar manera Aruba. Sí. No, nun, nun local pastry shop. Sí. Eh, pastry shop no sa mira of e, e un bakery den caso aki. Of con Zaida Eh, mes ta referi na Tito Pan. Un bakery. Sí. Bo ta trece un world champion un bakery local. Bo sa ki mi Ok. ke ben? Juist. Un, un anecdote, mi te share un anecdote cu Zaida wak. Mi ruman muhe, cu awo ke no ta biba na Aruba, e ta dos aña mas young cu mi, e ta gusta come cos dushi. Mas hopi mes. Pero no sourdough, sino e, e tiponan unhealthy. Y e tin un metabolism cu nunca bo lo sa ke ta come tur e cos, pero semper ta keda flaco. Anto ora mi mama bay Do It Center, e nan ta bende tartaletan, tartaletan chikito, mi ruman semper ta bisel, ey, bin cu cuater. Ora e tartaletan yega cas, nunca e hende ta tene den cuenta cu mi tambe kier. Dus, e ke men tur cuater ta pa mi, y semper mi tin cu debati pa mi haya uno. Uno. Y mayoria bia mi no ta haya nan. Anto ke pasa ultimo, el a cabi, el, el, el a, el a biaha di Aruba djasabra bay bek Merca. Anto djabièrnè el a nenga di duna mi e tartaletsa. Anto, no, no, djabièrnè el a bai, sorry. Djaweps el a, el a nenga di duna mi e tartaletsa, djasabra mi a bin kinan. Anto Zaida no tabata ei. Mi a bin, Zaida, no, Zaida no ta na Aruba. Anto ora mi a wak algo nobo poni einan. Anto mi a puntra, ke esaki ta? No, esaki ta, esaki ta tartaletsa. Mi di, nan ta bon? Well, e world champion di pastry ta kinan y el a traha nan. Mi di, na mi cuater. Anto mi a bay den auto y mi a video call e y mi a bis'e, bo ta cuaranta yera pa kera na mi tartalets? Ata tartalets di un world champion kinan. Ey, anto mi a come el, el a sinti asina bon. Pero nan tata, nan tata super dushi. Sí? Sí. E ta, e ta algo cu boso ta bay purba haci? Trece hende djafo tambe pa purba experimenta cu loke boso tin kinan? Tal bes. Tal bes e ta e ta un un opcion awor aki cu osea bo ta bay ma bay den exterior bay studia por ehempel bo ta ser reconoci cu diferente hende den e mundo di panaderia y ora bo menciona bo ta bin di Aruba inicialmente pa esnan cu no sa kico Aruba ta y bo ta splica nan y mustra nan nan tur kier Bin Aruba pa experimenta wak kiko kiko nos tin di ofrece y di mes bo ta extende un invitacion pa pasa tambe un par di dia den e panaderia so who knows nos lo haya un otro world champion aki nan tal bes. Por ta bo mes bira e world champion bo sa con. You never know. Esey ta un twist cu mi a gusta hopi cu conchale e fact cu apart cu bo ta offer un producto echt otro anto elevated cu bo ta trece specialistanan djafo pa keda duna mas variedad duna duna un twist esey mai hopi leuk di berdad. Thank you. Si. Si. E tabata, e tabata un momento di hopi, como ta bisa, exchange tambe, cu exchange den cultura, den, den loke nos tin di ofrece. Y ya, awor aki bo ta siña hopi tambe di un otro point of view. Sí. So, despues nos a cu Florence, ma mi te bek despues na Parijs, y ora ey tabata su turno pa hiba mi rond na algun lugarnan cu e ta haña interesante y tabata great pa wak su perspectiva tambe di kico ban bisa e ta haña great den e mundo di pastry na Francia. Wow. Nice. Y e ta frances bo bisa, no? Frances, corecto, si. Ratatouille. Bo no cay bisa esey. Bo ta durmi wak bo mes den screen y bisa esey it's good, den it's good, it's good. Pero tambe ta di Francia, djis pa bo sa. Prome ku mi bai na mi ultimo pregunta, mi ta nabo chèns pa hasi esun dibo. Sí, ami tin un par di pregunta eigenlijk. Mane kiko ta bo vishon pa esaki, anto kon bo ta wak e manera expand? Bo ta pensa bai Kòrsou, Boneiru? Sí, ta mi Pasobra bo ultimo bisa bo ta pregunta, berdad. ambisho, ambisioso, anto yori, bo sa kiko, kiko ta bo ambishonnan e yori pa ku esaki? Sí, mi ambishon ta pa ora bo ta hasi algo, bo hasiel mihó posibel. Okay. So, pa mi e ta importante aworakí pa logra Establece e panaderia aki unda nos ta y Fuerte, dus fuerte, conoci. Trecele na un un forma sostenibel y tambe cu ta tene cuenta cu e cambionan climatico cu nos tin pa nos por yega na un osea un produccion duradero tambe pa e ecosistema y haci e e parti di produccion mas por ta bisa eficiente posibel. Esei mi gusta, sí. Definitely eficiencia ta un cos. Pasobra dor ke ta chikito tambe. Sí, pa bo, bo tin ku purba di bai bon om ku e resourcesnan ku bo tin, no solamente den materia prima, pero bo bo capital humano i bo equipment. So awor aki ta interesante pa explora tambe con tecnologia por yuda nos pa keda produci un un pan di super bon calidad i sin trece, ban bisa, na peliger e e parti di cuanto bo lo por produci. Ya, mi a comprende esei. Si. Anto awor aki mes bo ta ganando mas hopi yori compara cu ora bo ta ta maestro, mane e e e risico ta ta bal la pena? Wak, au, mi ta mi ta kere e risico sigur tabata bal la pena pasobra mi no tabata buscando pa bira miyonario, mi ta buscando pa a tin e pa mi tin e abilidad di usa tur skills cu bo cu bo tin. Dus bo ambicion eigenlijk ta den usa bo talentonan na su Usa bo maximo. talento y crea. Ok. Esey ta esey ta mi ta tabata mi uitgangspunt ora cu mi a cumsa e panaderia. Ok. Alright. I like it. Mi a gusta response hopi. Pasobra e ta algo awoki por ehempel cu ya boso tin Tito Pan, mi sa bo sta kinan na location tiki tempo pero e ta sinti established caba con ke cantidad di hende cu mi ta wak ta bin. Con boso con Zaida ta wak e expansion kinan bayendo? Kiko e vision ta den loke ta trata expansion na Sí, Aruba? awor aki des den e parti di expansion tin riba ya e wish list pa mi por renoba e equipment existente. E intencion ta tambe pa nos por offer seatings pa hendenan por sinta y enjoy loke nos ta traha akinan mes cerca nos. Y tambe pa amplia e variedad di producto cu nos tin. Mi ta kere esei lo ta hopi great pa tin un caminda pa sinta Claro, anto bo ta bin anto come Sí, kinan, bo esei sa. lo ta super, esei si lo ta echt super. Mi ta kere mas lies boso por haci esei miho. Sí. Esei si mi ta kere ta haci un diferencia grandi, Pero definitely. esei lo tuma pa abo bin purbe pan? No, e no lo tuma esei, mi lo bin purbe souiso, bo ta forsa mi bin tuma, dus mi ta be. Y mi ta grab'é tambe. Sí. Dus, pero mi ta kere esei lo Sí. echt ta un addition hopi hopi Sí. great, pa bo ta kinan, por ta boso tin e butter tambe cu hende cu boso ta conseha p'e pan, Sigur cu tur cu sí. eseinan. Dus mi ta kere esei lo ta un bon Bon idea, definitely. Zaida, danki pa e opportunity pa hasi podcast kinan y pa interview Zaida. Mi takeaway, loke mi ta sigur mi no ta bay lubida, y e ta un lesson, dus mi ta agradeci Zaida pa esey tambe, ta e parti di cu el a move into take action just pasobra el a sinti cu e tabata meant for more y kier a pone su mes, anto tur su skillsnan to use to the max lo mihó ke ta ta por. Sí. Anto e, e, e ta fácil ora bo ta haciendo algo ku, ku ya despues di un tempo ta stop di ta challenging, ku bo ta sinti bon, pues e resultado ta bon, e no ta challenge bo mas, pa bo kies pa purba sinti, ke ta sinti great asina. Bo sa mane king of the sandbox, Sí, sí, básicamente. sí, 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 sí. I, i e no ta fácil pa kies pa bisa, ey, mi kier un challenge mas, anto di bera sinti ku na final di dia m'a duna shen di mi banda, anto keda purba bira mihó. Ja. Ah, e, e, hopi respet pa, pa Zaida pa disidí esei. Sí, mi nunca wak of a, a hasi esaki pa pa wordo mirá di e manera ei, pero mi ta hopi um, agradecido tambe na tur e, ban bisa e palabranan di elogio ku um, m'a ricibi for di diferente ángulo i ku mi por tabata of ta un inspiracion pa otronan. Um, Dus pa e parti ei ya e ta e ta amazing. Mi ta contento cu esey. Pabien, di bera bera pabien. Mi ta cu dor cu bo habri asina bon. Tremendo. Dor dor cu bo habri el asina bon. Bo ke Bo seré mag tambe. bo mag bo mag hit it home. Nos ta nos tabata aki nana cu Zaira e tabata di berdad hopi inspiracional. Personanan cu no sa Aruba no ta produci hopi cos y nos ta un caminda aki nana cu nos ta produci algo. Esey ta hopi hopi great. Asina ta Zaira hopi pabien cu esey pasobra no ta come for hopi. Y nos ta bay laga boso cu esey. Nos ta spera di wak boso pronto bek cu Mauro y cu un otro guest cu tambe lo duna bon informacion. Thank you. Mi ta spera boso wak e video aki dos biaha. Cora like and share. Take care.